When we talk about mental health, you know say even for Nigeria, when we wan curse person, go say person dey mental. Because we feel say, we say na mental, na person wey be say im head don turn dada, im face don black, im don comot cloth, im dey road, im dey inside dustbin, im dey inside market. But no be so. No be all mental health problems dey manifest as craze. Mental health gets stages, and to identify am na still issue for our country, because we dey still dey see am as say na village people don put hand on a spiritual matter. But we get better doctor for our house today wey go tell us inside studio. We will talk about this matter, talk about the things wey we say we suppose know about am, and how we suppose get people around us wey need the help. You fit even surprise say as you dey watch today, you fit realize say you sef get mental health problem wey need small solution. Dr. Maimuna Yusuf Kadiri na consultant neuropsychiatrist. Madam, Good morning. Good morning this morning. Looking really lovely, I must to tell you. The color too sharp. On top your gold day. Wetin you go do? Na packaging. I go do. So they give ourselves joy. Na part of am. Madam, na part of am. I agree with you. Abeg, we could talk about this our mental health issue. I know say we don dey talk about am for a very long time. Wey be say the thing come dey get, you know, news wey dey comot for the matter. Wey be say we come dey even dey record suicide. Na that time people come realize say, ah, ah, wetin dey bring this one? No be oyibo man sickness be this? How black man dey take e get am? Na true na, na so people dey take say, especially when they talk say Nigerian we be happy people. Na we happy pass. We don forget say we get strong mind, nothing dey shake us. Exactly. Abeg, tell us, with all this thing wey be say we don dey report over time, na 2020 we dey. People still dey think like that, abi e don dey change? People still dey think like that o. But the good news be say, we don dey realize say no be every time we go dey happy. No be every time wey person go wake up go say, ah, today good. Some days you go find wetin go make you happy. So yes, the talk don dey start. But wetin we wan make this talk no just, make e no just end. Make we dey shout so tey people wey dey for back go hear say we dey talk. Na the thing wey we want be that. And of course, make we also see say government wey get us fit put mouth into this matter. Wetin we wan make people for back hear? The thing wey we want people for back make dem hear be say this mental health wey we dey talk. When you hear the word mental, no just think say na people, as you talk earlier, wey dey street, wey dey eat rubbish, wey black, wey get dada. No, dey hear wetin be the next word wey the person wan talk. Mental health, e dey different from mental illness. Make at least make that people even clear about that one. Make we clear say all of us we get mental health, but not all of us get mental illness. That's why I dey hear am so. So na wetin we want make people hear be that. It's all right. We get all of us get mental health, but no be all of us get mental. So wetin studies dey talk be say one out of every four Nigerians fit get mental health problem or mental illness for their lifetime. If e be say you don already get am before, if e be say you get am now, or you go get am in future. The reason be say because you be human being. Yes. You person fit die wey you love, but you fit lose your job. Money matter fit be your problem. And you fit get quarter with your girlfriend or your wife or your bro, no, things like that. Yes. So na wetin we want make people for back make dem hear say our mental health dey important as our physical health. So the way we dey talk malaria, make we also dey talk about depression like that. E good as you talk this matter, because if I say you don talk wetin oyibo people like to dey call say triggers. You talk am say person fit die. You know, your boyfriend fit leave you, your wife fit leave you, your girlfriend fit leave you. Exactly. And that fit go trigger, you know, your health. E go come result to mental illness. Na so. Wetin we wan know be say, shey na something dey always cause mental illness? Abi, you know, person fit just dey and things no go just dey alright? See, for medical school, Yes. if professor ask you question and you no know, they say, "Koya, tell us wetin dey cause malaria for Africa." The first answer, as you wan gather yourself, Yes, na. Say no. You go just say, "Professor, cause unknown." The professor say, "No. Tell us wetin be the causes wey we know." We know say that one na be your first answer, but tell us wetin. So sometimes, you know, science, e fit defeat science, you no fit know wetin go cause the problem. But things dey wey fit cause the problem. No mean make people come dey talk say na spiritual matter, say village people hand dey inside. See, you see that thing spiritual matter, eh? They don overuse am for our society, so tey we go say na spiritual matter, people dey die. Wetin go make person to reach to that extent where you go say life, you don tire for life, you go kill yourself? Na because we don ignore this person. This person don feel say una no love am, people no care about am, so everything just be like say e dey inside one bubble. So I don tire, I go just kill myself. If I die, everybody go rest. So that is why we dey talk say no be everything be spiritual matter. Some things get reason why they dey happen. And when e come to mental illness, no be everything wey be say a boyfriend go leave you or husband go leave you or you no go get. Sometimes na chemicals wey dey our brain na im go just, you know, instead of make dem dey like this, one go come go up, one go come go down. So wetin we dey call disequilibrium. So now we go come need to help that person, maybe give am tablet wey e go take, wey go bring am back to normal. So no just look when person dey tell you say, "Ah, I no well," something go come dey tell am say, "You wey fine like this, you wey come see how that kind thing go come dey do you? How that kind thing, no talk like that o. Go wash your mouth, go back to sender. Na spiritual attack. Nothing like that fit do you. In fact, we no get am for our family o." You go see parents go dey shout for their children when their pikin go tell them say, "Mommy, daddy, I no well. E be like say I go go see therapist, make dem talk to me." They go come start to dey abuse. Therapist for it, you dey mad. You see the school fees wey I dey pay for you. See the house where you dey live. Your mates get this kind thing. Wetin come dey worry you? Wetin come dey worry you? That thing no dey our family o. Better mind yourself o. You know, the pikin go come dey say, "Ah, but mommy, I no well. I no dey happy." That na wetin dey make 9-year-old for this Nigeria don kill himself before. So make people no dey look and say if person dey go through trouble, the person just dey talk. No, no be attention seeking be everything. So people go dey tell you. You see the difference between male and female when they dey express themselves when it come to mental illness. You know say God naturally give women mouth to talk. That's why women get, women go quick dey talk. They go even go Facebook, "I wan kill myself." Yes, sir. But man go say, "I be man. Yes. Make I die manly. Then I no fit cry. I no fit." No, they will just go carry themselves, see am. Na because of wetin society sef don tell man from when dem small. If man dey cry, dem tell say man no dey cry. Man no dey cry. Man up, man up. Now man down. If you be man wey dey listen to us today, dey watch us, abeg, you be human being first. You be human being, no just dey put everything inside, put everything inside. Because when you talk about suicide, e dey more among men than women. And when one person die from suicide, 135 people, as friends, as family members, as colleagues, they dey affected. Yes. So e no good make people dey bottle up, keep am. No, talk am as e dey do you. Make we look how society, you know, don place theirself to also manage this matter. I know say the policy on this mental health issue, the one wey Nigeria get, dem draw am up like in 1992 or so, for 1991. Leave that matter. E never change since that time. See, we still dey use Lunacy Act of 1958, colonial master age. Which year wey we dey be so? 2020. Oh yeah, calculate am. Since 2003, we get mental health bill for floor of assembly. They just revive am now. Eighth National Assembly look into the matter. We do reading. You know say every bill, person must sponsor am. Second, yes, and third. We just dey pray say this ninth National Assembly go pass that bill into an act. Wetin that bill suppose help us do? That bill go make people dey more aware say mental illnesses dey. E go tell us where and where services dey. E go also prove the fact that say make medication for people wey no be everybody dey take medication, make e dey affordable, available, accessible. You know, many things dey. You know say that Lunacy Act, one of the things wey dey there be say if you dey get mental illness, make dem sell all your property, take treat you. So you see where, you know, you go get mental illness, you go come poor again. No be two bad things dey follow you be that. So those kind things we don carry them comot for this bill. Say look, we need something wey be say when we get am, we fit use am. That one, that Lunacy Act, you go go court too, go collect letter. Say okay, my person no well, I go need letter to take am go hospital. After 7 days of admission, you go go back again. So that wetin they call, government dey say bureaucratic bottleneck. Bottleneck, yeah. So many things dey wey no dey favour our current reality now. Make we look some mental health problems wey no dey too dey very evident. So mental health illness, you know say like most people go look person, until person begin dey, wey be say if you dey talk to am, im dey talk to sky, you know, or sometimes people go look say this one be like say im don touch somewhere. But get people wey dey talk say get some mental illness wey be say no dey show. Wey be say you go comot, the first time we hear about that doctor wey jump enter inside Third Mainland Bridge that year, people go say, "Wetin happen?" Person get motor, im get driver, like you don talk. Na comfortable person, im dey earn salary. House wey im dey live inside, e no dey leak. Im pikin no die. Wetin go make person just carry himself enter? So get some illness wey be say we no dey too see. See am. Ehen. That one dey also take some parents unaware. Dem go say, "My pikin, he happy, na here he dey play. Wetin happen?" So wetin we suppose dey look out for, wey be say we fit take know say all is not well? One word wey I go tell everybody wey dey listen and wey dey watch today be say, wetin change? So the word be change. Wetin change for this person? body wey dey make am dey behave the way wey e dey behave. So sometimes you no go see am say the change big like this, but one small change. So for example, make we start for small children own. The pikin, every time una go dey sit down for dining table dey eat, all of a sudden the pikin say e no dey sit down eat for dining table again. Pikin wey we know say 5, 10 minutes e don enter bathroom baff comot, now the pikin dey spend like 2 hours for inside bathroom. Pikin wey be say e dey like to play with every other person, now na inside room e dey like to sit down alone. Pikin wey be say e go like to eat im rice for plate full like this, now if e come to even eat, e go dey pick am small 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 small. Pikin wey be say every time e dey happy, e dey jovial, any small thing wey you tell am now, e go dey cry, e go dey tell you say, "I no well, I no." So you go dey come dey go take the pikin go doctor, dey do test, dem dey tell you say nothing do that pikin. E mean say wetin else dey na the pikin emotions, the pikin psychological problem. And for our society, parents never still realize say when pikin dey go through that thing, they need person wey no be their own mama and papa to talk to. No, for our own side, na if they, yes, dem gree say dem need person wey be say no be the mama and papa, dem feel say wetin the pikin need na cane. Na cane, exactly. Dem go come say make dem beat am, make the thing comot for im body. No be like that. Because even evil spirits dey fear cane. I no know where we get that one from. I no know where we get that thing from. And na bad thing. Bad thing. Na im dey make children now go say, "No, you don do the." Children dey go online and say 1000 way to die. Dem go Google am. Yes, everything dey Google now. Yes, everything dey there. Everything. So make parents no just say na person dey do them. Say, but for that for children, but for adults, how you come know say people wey dey work with for here now, you no wan come tomorrow morning, come dey say, "Ah, that person, they say he don die for him, he kill himself." You go say, "Ah, no, that person wey dey always dey, you know, dey happy, dey run up and down, wetin do am?" They get wetin we dey call smiling depression. They get wetin we dey call high functioning depression. These people, they get depression, but they dey happy. They even dey productive pass you where nothing, you think say nothing do you. So those kind things, na wetin change. So na when they dey lonely, those thoughts dey come their mind. So wetin be those things that change? How that person be before and how that person dey now. And if you think say your mind even tell say something don change for this person, na that time to reach out to that person say. So who we go come go meet? Na our pastor, imam, na him we go go meet. Who we go meet? The thing be say, those people, we dey call them our gatekeepers. Okay. No be say they bad. Yes. But na the knowledge, the little wey they know, na there they dey work with. And the thing wey we dey promote now be say, the pastor, the imam o, our religious leaders, make they also get more knowledge. Because when you dey in pain and things no dey go well, who you dey go to? Either you go this way, your religious leader, or you go this way, pharmacy or chemist, to look for that medication wey you go take. No. When we empower these our gatekeepers, they go know say, "Oh, this one, no, I go pray, but make I still send am go meet him doctor." But make we even look the culture of even going to see a psychiatrist for Nigeria. You know say no be everybody go fit enter. I no know how e dey work for Nigeria. We dey watch am for Igbo film. Wey be say psychiatrist go sit down, as I take sit down so, with paper and pen, dem go bill you per hour. Then you na only you by yourself go sit down, dey talk wetin dey you. Like psychoanalysis. As you dey talk am, you no go even know when you sef go talk your solution by yourself. You go tell you say time up. We will do this again next week. No, the therapy and the shrink, that's the thing. The thing be say, na normal thing for here. People don dey do am. But make we look, no be normal thing. But make we look the manpower, the skills. Those wey be say na their profession, dem plenty for here to cater. No, we still get one psychiatrist to 1.2 million Nigerians. Wow. The gap is huge. We get many Nigerian psychiatrists wey dey UK, plenty pass Nigerian psychiatrists wey dey Nigeria. We no plenty at all. Maybe because nobody go come knock for their door now. You know, say, no, they no dey pay well. They no dey pay well. They no, when they open airspace after COVID, you see how Nigerian doctors run. Na exodus. In fact, government make they hear this one now. Na time bomb. No be only psychiatrists we dey talk, every other group of doctors. Yeah. So the thing be say, people never reach that stage for Nigeria where they dey go meet doctor, say, and something do me or talk as you talk, you know, so, or they go talk therapy, do this. No. But gradually, e don dey, you know, dey build up. During this COVID, for us, for our institution, we dey cater for over 50,000 Nigerian employees and their family members. So some companies don dey now wey be say that they, you know, pay for this thing. They say, "Look, oh, if any of our staff dey no dey all right, una go dey help us, dey help them." And COVID period, the people dey call, because na like call center. Yes. People dey come in. Those wey no fit dey house go come in for admission. So e don reach that stage. Make we understand say for Nigerian employees, 80% of them they dey at risk of mental illness. E mean say for every five Nigerian employee, four are at risk of a mental illness. But if you dey even live for Lagos sef, see, you see mental illness for every bus stop. But say you don sit down. Na true, na true. You know wetin they call workplace even depression to start place. Yeah, yeah. You know, you don enter, first of all, you don struggle with landlord matter, you don enter bad road, mosquito don bite you, light no dey, you enter road, traffic don frustrate you, reach office you late, your oga wey be say, if he say the wig wey wear for hair cost pass him own, dey there face you put on top, you know, before wetin dey happen, you never even too cough, they don already give you letter. Say that earring wey you wear, get as e too shine, e no done for our eye. Uncle, this your trouser no reach down, we can't tolerate that in this company. You go come ask yourself, say, which kind life be this? I don tire. Make I enter inside ground for una. But make we even look the medication dem wey even dey on ground for this kind, you know, illness and all that. How affordable e dey? How accessible those medication dem dey? Make I quickly tell you one story, and I like the fact say this one na national TV. Yes. The thing be say, NHIS, you know NHIS, National Health Insurance Scheme. Yes, scheme. They don be 10 years. NHIS never cover 10% of Nigerian population. So how you wan come see say health go dey affordable, available, accessible, and acceptable to us? So when we dey talk of universal health coverage, na those things we dey talk: affordability, accessibility, availability, and of course, acceptability to us. Yes. So medications dey. The problem is say, are they even available? Are they even accessible? Are they even affordable? And in this thing be say, when we come to mental illness, we don see say some medication, even for many other medical conditions, some medication wey they don get in the 50s, in the 40s, they get more side effect than the current ones. Yes, they don improve am. They don improve am. So e mean say this newly improved one, if the price fit go up small pass those other ones. And the thing be say sometimes some people go dey for medication for a long period of time, just like hypertension and diabetes. Yes. That's why they dey together. They be all non-communicable diseases. So the thing, medication dey dey. But the good news, no be everybody wey get mental illness na dey take medication. Yes. So mental illnesses are beatable, they are treatable, they are manageable. No be everybody. Sometimes na just that short period of your time, everything just wan scatter. You know, so when they say center no fit hold, things go fall apart. E just mean make you just talk to somebody. That talk to person, if you know you be professional, if it just be your friend, your family member, your colleague, better friend, better family member, no, beg o. Yes, healthy, correct person wey be say dem no go carry your matter enter social media. You know that kind thing. Your matter no be gist for other people. So those people, they fit help you try to resolve things. But if that one no help, meet professional, professional go create safe space for you. Safe space wey be say they no go judge you, they no go criticize you. And then, of course, for Nigerians, we no go dey apostolic. Come dey tell us say the church where you dey go no be better church. Come my church. You no dey fast and pray well. Na so, you no dey pay your tithe put. Na wetin you dey do, na dey do you. You know those kind things. Madam, we no wan end this segment. Make I just ask you one question on a yes or no level. We don already talk about how you go fit, you know, identify this kind matter and all that. But mental illness, e dey hereditary? Yes. Just like many other medical conditions. I too na dey see am. I too na dey see am. Because the person fit talk say, na wetin dey worry us for our family. Wey make people dey ask say, before you wan marry wife, wan marry husband, no be just dey ask am say, which job do you do? Which job do you do? Where do you live? Where are you from? Dem dey get mental illness for your family. E dey help so that everybody go know as we wan take begin manage ourselves as we go. And the fact say person get mental illness no mean say na write off. Exactly. Na, you know, they need, like you don talk, and the thing dey on spectrum. You know, go know the kind of attention wey they need, the kind treatment wey they need. We dey also hope say government go take this matter very serious so that centers wey people fit go, go dey available for them to go there and, you know, collect help. Thank you very much, madam. Thank you too. Na very interesting conversation. Na Doctor Maimuna Yusuf Kadiri, na consultant neuropsychiatrist, na don dey talk to for the show. This na the Good Morning Naija show. Plenty still remain for the show. We'll come back.